Masithabathele thuba ke sikwamkele kwinkqubo yakho ithanda kakhulu Ezokholo Gospel Show on Channel 260 Mpuma Kapa TV. Gama lam ke ngubongani Yona. Ndiyathemba ukuthi ke uyonwabele imini yanamhlanje. Inkqubo yethu ke inkqubo emnandi kakhulu, sikuphathela intshumayelo, sikuphathele ke nemculo omnandi kakhulu. Sinaye ke umama uNqebe. Mama uNqebe kunjani? Ndiphilile futhi, enkosi kunjani ko? Siyaphila Nkosi. Namhlanje unelizwe elimnandi siphathele yona. Yes. Masikunike. Yes, ilizwi lethu nje ngamafutshane lipha kwincwadi kaLuka chapter 10 verse 41 to 42. Apho uYesu athi khona, Martha, Martha, you are worried and troubled about many things, but one thing is needed. Mary has chosen that part which will not be taken away from her. Lamazwi kathethwa nguYesu ngokwakhe ethethwa kuMartha. Apha ke ukuba sinothi nje ujonga into noba kwakusenzeka ntoni. uYesu wamkelwe kwikhaya apho kukho intokazi ezimbini, uMartha kunye noMary. Yayilikhaya kaliqhelileyo, athi xa ehamba ayophumla kulo. Nangoku akho nto intsha kodwa ke wayophumla khona. Uyabona ke kwaJuda kudala akho nto yayibaluleke njenge-hospitality. Uyabona ukubuka indwendwe yayiyona nto that was called sacred, into yokuba abantu xa besiza kuwe ubalungiselele bafike ebushushwini. Nangeli xesha ke uMartha did exactly that. Wabhizi waxakeka ekitchen esenza lento ayazi into ba yinto efanele uyayenza xa kukho umuntu ofikileyo, ngoba uYesu nangona wayiqhelile ukuza apha kodwa wayifike njengendwendwe kwaye beyazi into ba uhambe umgama omde, udiniwe, ufuna ukuphumla, ufuna nokutya. So uMartha aye kitchen asebenze apha ekitchen. Kodwa uqaphela into ezesebenza nje into hayi mani kanene ndino sister kutheni intsala ndedwa nzima nje, kodwa I do have a sister. And uthi xa ejonga bona into kubana hayi mani uMary into ayenzileyo uhlela apha ezinyaweni zikaYesu. Uyabona ke ukuhlala ezinyaweni zikaYesu yayinto lena isenzwa ngabadisciples, into enqabileyo into kuba omama bahlale ezinyaweni zikaYesu. Kodwa uMary yena wabona into yokuba kuzo zonke izinto umna ndikhetha ukuhlala ezinyaweni zikaYesu. I could be busy ndenze lo msebenzi uxabisekileyo nawo wokuququzela ndilungiselele aba bantu bakhoyo, kodwa I am choosing into yokuba mandihlale apha ezinyaweni. Ukuhlala ke ezinyaweni kukaRabbi, as they would call him, yayinto lena yayisymbolize okokuba I want to learn. Ndifuna ukufunda, ndifuna ukufundiswa, ndifuna ukufundiseka, ndifuna ukuqeqesheka ngokwendlela wena Yesu ofuna ngayo. That was the symbol uMartha ewayeyibeka. Abantu abangomama ke bengafane bayenze lento. And yayithanda into yoba wayibreaka la protocol yokuba nangona omama bangaqhelekanga, but mna ndingumama, I'm taking charge of my salvation. Ndizawuhlala phe ezinyaweni ndifunde kangako ndinako apha kuKristu. uMartha ukhalaza kuYesu, and what I like iqapheleke lento yoba xa ekhalaza ubumsindo wakhe okanye ubushushu bakhe abukho directed at Mary, but bu-directed kuYesu. And I so wish we could take this for ourselves. Xa sibona into yokuba abanye abantu ingathi bona they are cruising nicely apha ebomini, thina si-frustrated, sixakekile, siyithathe lo frustration and direct it to the right person that has answers for us. Ngoba uthi kuYesu awukhathali nandibulaleka, while Mary is just sitting there. Nayo uYesu akayidismiss lento, kodwa uqaphela into apha kuye okanye amvusa ingqondo ngokuthi uxakekile and worried about so many things, but your sister has chosen eyona nto ixabisekileyo, which is to sit at my feet. Kwaye lento akho nomntu onoyithatha kuye xa sele eyifumene. Uyabona ke when we take our troubles sizise kuYesu okanye wa frustration siyise kuYesu, loo nto sizawufumana impendulo efanelekileyo, ngoba uthi kuye bana iyeke yonke lento. And masiqaphele nento kuba njengoba nje senza yonke lento wenza into right. Nathi ebomini bethu we can do the right things, we do right things, but time and place is very important. Sizawuthi xa sithetha sithi yonke into inexesha layo. Likhona ixesha lokuququzela kodwa likhona ixesha apho funeka uhlele phansi ufunxe apha kuKristu. Mhlawumbi in your ministry, mhlawumbi in your church, mhlawumbi in your life zininzi izinto zixakekile and they are frustrating you to a point yokuba ude kube ngathi uYesu akakukhathalelanga, ingathi wena akakuphenduli, kanti eyona nto beyifuna ngoku before your hands. Masiqaphele into yokuba uYesu ufuna inhliziyo zethu. Before our works
uThixo ufuna inhliziyo zethu. Sithathe inhliziyo zethu sizise kuye because he wants to empower us with his word. Ufuna ukusothula imithwalo ngokunokwakhe, kodwa thina was so busy sizithwelele le mithwalo iyasongamela to a point yokuba sibona into yokuba uThixo thina ingasosikelela kancinci. And the reason ingathi uSithixo nje usisikelela kancinci amaxesha amanzi into yokuba we are too busy, there's too much noise around us. Asike sibe nexesha to shut down with that noise, sihlale phansi ezinyaweni zikaKristu. You know, in my ministry I am a preacher. In my ministry I take time and not do anything yezinto endiqhela uzenza, ndingashumayeli, ndingayothetha zindaweni, and just sit for a whole month. And isizathu salonto into yoba ndifuna uhlala ezinyaweni zikaKristu akhe aphinde andipha amandla kwakhona noba mhlambi apha ekusebenzeni kwam ndiye ndalahlekana ne-vision somewhere there, because xa sibhizi kakhulu we can even lose parts of ourselves. We need time lokuba sikhe sihlale phansi at the feet of Jesus, akhe asethe amandla asuse, because xa sisebenza kakhulu ngelinye ixesha sethe sicinga into yokuba ngamandla ethu lasenza ngawo. But when you take time and just sit ungenzi into and just sit there and say, Lord, I want to hear you speak kum, not because ngoku kufuneke ndiyosebenza, but speak to me, ulungise isimilo sam, kulapho uzazibona khona nawe into yokuba kukho izinto endisilela kuzo. So siba busy izinto ezi-right, doing the right things, izinto ezifanelekileyo, but we need time to just sit ezinyaweni zikaKristu sikhe sincokole kunye naye njengomhlobo kumhlobo. And if we do not do that, sihlale ezinyaweni zikaKristu, sizayiyeka nale i-right ebesiyenza, because we'll become weary, we'll become frustrated, sizawubona ingathi izinto ziphuncuke ezandleni. So what I'm here to say today into yokuba let us not worry about so many things, kodwa masike sikhethele into ingasozihluthwe kuthi, ngoba ezinye izinto zomhlaba ziyaphela, but there is eternity ekufundeni kuKristu, ngoba siyazi uba Jesus is soon to come. Uzawuthi xa ebuya esithi yeke mkhonzi olungileyo bethembeke kwizinto ezincinci, into eyawusenza into yoba lo mazi athethwe kuthi, it is sitting at the feet of Jesus, sifunxe kuye kangangoko sinako. Sawuthi neza zinto bezingathi ziyasisinda zibe kanti ziyothuleka xa sihleli kanye ezinyaweni zikaKristu. That's what I'm bringing today. Into by our busy schedules and everything that we are doing, let's just sit at the feet of Jesus. Amen. Inkosi kakhulu mama Nqebe, masibulele kakhulu. Those were very powerful words. Ndiyathemba ukuthi apha ekhaya nawe uyazicholaccolela kwaye nawe uyakhuthazeka. Xa sibuye evenkileni ke siza kuphathela a beautiful interview nomfundisi uMabanda. Stay tuned, ungabheki indawo. Masiphinde ke sikwamukele kwinkqubo yakho ethanda kakhulu Ezokholo Gospel Show. Zisithi ke wamkelekile kule nkqubo emnandi kakhulu. Igama lami ngubongani yona. Channel 260 is your station, Mpuma Kapa TV. Silapha ke sithetha kunye nomfundisi. Umfundisi wami masikwamukele. Amen dad. Umfundisi wami ngubani umfundisi esukaphi? Igama likamfundisi nguThabanga. Yes. Lobabalo Mabandla. Okay. Ndilibhele ulanga lokulunga nontanda kuphakanyiswa. Okay. Originally sisuka kuTsolo. Sizinkosi pha kuTsolo. Okay. But ke ngoku sendingumhlali waseMthatha. Okay. Amen. Amen. Mfundisi wami, umculo lona wegospel udibene phi nawo? Uqalele umculo. Umculo lo ndidibene nawo ndisemncinci. Yes. Even ngakupha nje i-background, ndingumntana kamfundisi. Okay. Utata wayengumfundisi esaphila wase-church, Anglican Church. So ndikhule kulo background ke ngoku yoba xa kuzolalwa kuqale kuthandazwe, xa sisecaweni sihambe sihamba notata, sihamba nabazali. So ndikhulele kulo background ethi kuyo yonke into yenzayo ufuneka kube kuThixo phambili. Yes. How much support are you getting from your family in your ministry and also in your music? It's very amazing. It's very amazing, Tata, because uke wathi Yesu ngenye imini umprofeti akamkeleki kowabo, but ndifumana mina enye indlela kwenye angle bayayisupporta kakhulu. Bayayisupporta kakhulu kwizinto ezininzi. Ubona into yobana xa kuthiwa kuyathandazwa, xa kuthiwa kuyanikelwa, xa kuthiwa kuyaphunywa, benze sure into yobana bayandisupporta. Ndiyayibulela kakhulu isupport yabo.
Amen. Amen. Mfundisi wami, i-album yakho I believe ukuthi ke usebenzile kuyo kakhulu. Khawusichazele banzi ngayo. I-album yam mkhonzi kaThixo okokuqala ngiqala kwinto ethi ndandingazixelelanga mna into bana ndizaba ngumculi. Ndandingazixelela ndizaba ngumfundisi. Kodwa ke uThixo ke ngokwendlela zakhe, ngokwendlela enza ngazo izinto uzibone sowulapha, ngokwendlela uThixo athetha ngayo. I-album yam ithetha ngekhaya elithi izulu lenkosi sinekhaya elingakhiwa ngazandla elisekhaya ezulwini. Athi xa ithetha uba ndanixelelayo into yobana ndiyahamba ndiyebheka ekhaya ndiyonilungiselela indawo. So uThixo undithume ke into yobana ndikhumbuze abantu into yobana noba sisemhlabeni noba kumnandi kangakanani kodwa let's remember into yobana izothi sawuchithwa oludokodo sikhumbule into yobana sinekhaya lisemazulwini. Ukuphendula ke kumbuzo wakho, i-album yam it's very amazing because nam iyandethusa ngokohlobo egijima ngalo nangehlobo abantu abayithakazelele ngayo nangehlobo i-TV idlala e-TV-ni idlala kwi-radio stations yonke nje indawo. uThixo like ndiye ndithi xa ndithetha ke mna ndithi I always wait for i-go ahead kuThixo as undivile ndibe ndisithi kuwe ndandingazazi into yobana ndizode ndifikelele emculweni ndibe ngumntu abantu abaninzi abamaziyo. Kodwa ke kuba ndavumela ukusetyenziswa nguThixo wavuma into yobana mandibe ndikule ndawo namhlanje. Amen mfundisi wami. I believe ke ukhona umcimbi omnandi guys, khona indaba ezimandi osiphethele zona. You've been nominated, congratulations. Amen. And then khawusixele banzi about these Ingoma Awards. Lento ndiyithethayo ndisithi izinto zikaThixo ziyethusa nyani because ke to be honest ndisemtsha kakhulu kwinto enomculo phakathi kodwa ke uThixo uye wandivumilela isango lobana ndinominatwe kwi-categories eziyi-2 kwi-newcomer ne-new video. So eyona nto ndiyibulelayo kuThixo ndiyibulela into bana when I'm new kumntu onomculo phakathi, and also a company that was doing le video nominate, it's my company. My company is TNZ Events Company. It deals with the cameras, deals with intent, deals with zonke ezo zinto ezo. So then amazed into bana uThixo athi kanti uzovela achonge ngapha achonge nangapha ezi zinto zivele zikhule zoyi-2 imisebenzi yakhe ke leyo. Yes. Amen. I believe ukuthi ke awuphelelanga phayana, zikhona nezinye izinto that you pushing, especially when it comes to your music. Mhlawumbe ngasiqobisa ukuthi ke zeziphi ezinye izinto sinozilindela ngokomculweni. Ndisahleli ngisathandaza. Ndisahleli ngisathandaza so that uThixo aphinde athi my sign I release you for another album. As ndichilo kuwe ndathi I always wait upon the Lord. Because siba ne problem yobana simgijimele phambili uThixo sithi xa sezinto zingenzeki ngendlela bekufanele basenzeka ngayo sibone into bana siyamkhalazela kodwa sesagagamela sahamba phambili. Yes. I-artist ezininzi emfundisi wami zathanda utyhafa ubona bana abantu mhlambi lento bebeyilindele xa bengaphandle bengena kwi-industry abayiboni kakuhle. What keeps you going in your music and also in your ministry? Eyona nto ibalulekileyo iqiniseka into yobana umamela kuThixo. Umamela njani kuThixo? You pray. You pray a lot kuThixo. Then uThixo uyakwazi into yobana akulungiselele indlela zakho ngokwendlela yakhe, because when you don't pray you're not going to understand into yobana uThixo ufuna ndenzeni at this time. So when you pray umamela icebo likaThixo, not into yobana uxelele uThixo into yobana makenzeni ngempilo yakho. Njengoba nisisho kuwe ndithi ukucula was not my plan, but iplan kaThixo yiyo le ezonihlalisa nayo namhlanje. So mazini mhlawumbe ndandilandele ezazinto ndandifuna ubazizo mhlawumbe ngengekho lapha, but eyona nto ebalulekileyo kumbukele ekhaya ningathetha naye into yobana make sure into yobana you listen kwinto ethethwa nguThixo. Uba uThixo uthi hamba, uba uThixo uthi wait, londa ithetha into yobana kukuphela kobomi. Because ndisitsho nje ndithetha nayo namhlanje umculo wami akaqgqibi nonyaka
kodwa seyigcwele ilizwe lonke. So londo ayizofana omnye nomnye ngokuthi into amnike yona, but the only thing you need to do is to ba uhlale ezinyaweni zikaThixo. Mfundisi wami masilibulele lithuba loba ube lapha kunye nathi. Amen. Sikunqwenelele konke okuhle. I believe na into ye-awards is just a recognition of what's to come kuwe. So ndizama ukuthi ke I believe ukuthi nezi awards there's more that is still coming from you esilindeleyo. Thank you so much. Amen. Xa sibuyeke eVengeleni sizofumana umculo omnandi kaMfundisi sive imessage emnandi phuma kungoma zakhe. Ungabheki indawo, stay tuned. Isango la kona